Tini Annie ek sa Tini, tidal pouri, kotomili, tini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute. Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute, nou 10em epizod, Ashley. Sa fer 10 semenn ki nou pe fer goute, Kevin. Exakteman. E mersi a zot tou ki pe swiv nou lor nou paz Facebook, Instagram e YouTube. Zordi kot nou ete, Ashley? E la, nou lavantir kontigne. Nou dan enn baz ki apel Rose Belle. E la, dan Rose Belle, boukou dimoun inn avoy nou mesaz lor nou paz Facebook, zot inn dir nou kot bizin al manze. Nou pou fer zot dekouver kot sa bann dimoun la inn dir nou al manze, Ashley. Ayla, nou pa tarde, nou al lor sa mision la, Kevin. Donk, ki nou dir? Nou al fer goute. Bonzour, misie Roshan. Korek, Ashley, Ashley. Bon, nou pe koumans nou emision. Boukou dimoun lor Facebook inn dir nou, si nou pe koumans emision, koumans kot misie Roshan. Voilà, se dan Rose Belle pou koumans bien isi. Isi. Kiler ou koumanse gramatin? E 4 er dimatin, me li so la, hein? Ah, wi. Gato rès Ah, ok. Ale ziska 3 er, 4 er. Dakor. Atansion, refill, refill. Wi, wi. Mama. Pa tarde isi, zot pa tarde. Donk, vitrinn zame res vid, misie Roshan. Me la, seki mo pou dir ou la. Fer nou goute. Fer nou goute, fer nou goute enn kou. Mo donn enn ti tiana pouri, enn ti brinzel. Enn brinzel. Ouais. Enn brinzel bien mande, bann dimoun komande sak zour. Dakor. Sa mo trouv fer, ah. Se enn metod kot bann madam pa ti kontan manz gato, se vre? Ouais. Ti gato, me aktielman, sa bann madam ki kontan manz gato. Dimann, ouais, ouais, ouais. Mama. Voilà, sa pou nou. Donk, ou trouve, ouver li, bann ti satini ladan, ti piman ladan. Super. Ale, poz li, poz li. Poz li, poz li, touzour. So, so, Kevin. Nou manz touzour, nou manz touzour. Ki ve dir so? Eh, nou gout sa, Kevin. Bon, nou koumans atake. Hein, bon, so. Sa bien so. Bouyan, hein? Bouyan. Sa mem, sa, enn zour mem dezan. Preske partou dan Rose Belle, mem dan bann lezot landrwa ki vinn travay dan Rose Belle, vinn aste isi. Nou retrouve preske partou, ziska Port-Louis, Grand Gaube, ziska Rose Hill, bann la desann al ziska airport. Ouais, ouais. Nou monte deza pou avek Mama. Parski Non, mo kone ki fer selman. Voilà. Me toultan so, zot. Ki nou dir la? Donk, pa bliye, manze pas kot Rose Belle, gramatin, ziska li roule mem li. Gato so toultan, la kot misie Roshan. E li koumanse apartir 4 er dimatin, gato so, e li res refill. Voilà, donk toultan, trisit res plin, vitrinn res plin. Mersi, misie Roshan. Bonn kontinuasion. Mersi boukou. Nou pran sa, nou ale bor koler. Ale, kot nou ale aster? Be, si gato so fini rantre, ki nou fer aster? E la, inn ariv, zis bous enn ti trou. Enn ti trou ankor. Enn ti trou ankor, parski nou ena enn gro lestoma. Anfin, zot kapav trouve, ena pli gro ki sertin, me ena pli long osi. Normal. E la, nou pou al kot Farata House. Break time. Break time. Ankor enn fwa, nou pe swiv zot instriksion. Mersi ankor pou zot bann komanter. Me nou al check Farata House. Wi, parski se zot ki pe dir nou al dan sa bann baz la. Ouais, ki nou fer, nou aret enn kou? Bon, ale. Ale, papa. Bonzour, madam. Bonzour, madam. Tre souriant, sa va? Ashley. Kevin. Madam, nou pe kontign nou balad dan Rose Belle e boukou dimoun inn dir nou, si nou anvi manz enn bon farata, kot nou bizin vini? Kot Break Time, Farata House. Bien sûr, la mem. Wi. Mo trouve zot bien instale, kari pa manke. Dir mwa enpe ki ou fer, madam? Bon, nou ena farata, nou ena ti pouri, nou ena bred sos, gro pwa, kalibali, rougay. Ouais. Epi, bon, isi, nou ena bann veg spesial, kouma soya, avek dal masala. Oh. Ena chouchou, ena bred chouchou. Ouais, ouais, interesan. Ena brinzel, ena margoz, vinday margoz. Ok, alor, nou fer roti. Ki boukou demande sa, hein, la demann. Roti, farata, ti pouri. Ti pouri, nou ena bann veg osi. Dakor. Briani veg. Sa la, se nou ena briani. Mama. Oh, nou ena tou. Wi, kot ena veg, nou ena ri blan, kari pwason. Ok, dakor. Nou ena poule sote, nou ena lefwa poule, nou ena mouton. Salad, piman. Mwa, mo pou al lor enn farata veg. Wi. Savedir, mwa, pou mwa, curry berry. Wi, wi. So ti satini koko. To malin, to malin. Se mwa, to ena rezon, nou vinn dan Farata House. Normal. Bizin gout farata la. Bizin gout farata la. Satini koko. Enn ti bred sousou osi. Nou ena enn ti plas lao kot nou kapav asize manze. E mem nou kapav osi pran kari an take away. Vwala. Nou amenn nou ti bol. Mem amenn nou ti bol, mem nou ena bann bwat take away, enn dimoun anvi pran so ti bol, li vini, li gagn so kari. Mama. Me pou mwa osi, madam, osi. Li fini gagn, li ale pa koze la, li manze la. Me li gagn pou mwa, parey, nou donn mwa enn ti curry berry, ti satini koko. Ti gro pa, li. Ek sa bred la, se interesan, ou trouv bred la fasilman. Wi, wi. E si zot dan Rose Belle, zot anvi manz enn bon farata, pa bliye vinn fer enn ti letour kot Madam Lina, Farata House, li trouv deryer Feeling. Self-service tou. Bon, bon. Seki bon osi, si zot bizin kontak pou bann manze maryaz, Kevin. Li deranz pa, non? Wi, non, se... Ah, manze, manze. Li ena gro bal la. Ki ti pe dir? Mo ti pe dir koumsa, si zot bizin kontak pou kwi manze, pas komann, bann manze maryaz. Get Madam Lina, li pou organize isi, vinn kite tou. Lasos tonbe tou. Savedir li konfirme. Set kari dan samdi, briani dan dimans, e tchotari e resepsion, Madam Lina fer tou. Pa bliye chek li. Nou kontign nou lavantir dan Rose Belle. La nou vinn enn baz kot boukou dimoun inn rekomann nou. Ah. E sirtou, bann kamarad lor Facebook, la seki mo rapel, Yashmita Bandhu. Ah, ena osi Sarah Martin, de group. Entre autres. Mersi a zot, hein. Mersi a zot ki dir nou vinn dan sa baz la isi dan Rose Belle. E kot nou ete, Ashley? La nou kot Pyramide Briani, papa, be, eh. Anou ale. Vini, vini, vini. Bonjour. Ça va? Ça va? Ashley. Kevin. Bonjour, bonjour. Meyer briani dan Rose Belle. La mem. Konbien tan sa plas la existe? 2 an. 2 an edmi. E boukou bann kamarad lor Facebook inn dir nou vinn kot Pyramide. Bizin enn rezon pou sa. Bizin enn rezon pou sa. Kifer sa dapre ou? Parski meyer servis. Meyer servis. Mo trouve dayer enn sourir, enn sa la. Me zis, ena zis isi, Pyramide? Non, Manoze. Me nou vinn isi osi, Kevin, ki nou bizin fer? Donk, bizin goute. Bizin goute. Briani, ou pe dir? Wi. Me se gout sa, gout, gout, gout. De ti briani. Wi, small, parski nou groser, nou pa manz boukou, nou. De ti briani. Wi, pou, ok, me. Oh, oh, sa, sa. Ale. Mersi touzour. Pa bizin. Mersi. Inn pare, inn pare. Mersi. Bizin pa donn mo sa avan. Pa tarde. Pa tarde. Kone, zot kone, zot. Kan pla briani vinn devan nou. Zot pa kone, Kevin, zot pa kone. Oh. Gagn li, gagn li. Ki dir? Chek sa. Premie zafer, mo premie tes, mwa, briani. Mo oubli, mwa. Kwiyer la fonn dan pomdeter la, misie. Bien fini, non? Ya, ya. La pou zot, mamzel Tessa inn servi nou, li dir mwa, "Ay la enn small pou ou." Sa zis small la koumsa la. Wi. Gro la vinn bien. Sa servi zot bien. Sa wi. E zafer ki spesial isi, dou ki nou ena dan sa briani la. To ena parey aster. Non, me anplis, pa fer la, anplis. Koze. Wi. Mete a fondan, misie. Pas mo kwiyer, mo kwiyer perdi ladan. Chou. E non, mo prepar sa, kote mo met. Sa manier mo gagn lager, Kevin. Kom touzour. Non, pa bon, Kevin. Li ena parey, te bizin, non, wi. Non. Zot la osi, pa tro angre, non, ne. E kouma sa, nou dir taler la, nou pas komann enn ti briani, ti pti. Wi, small. To konpran, ti pti. Wi. Selman. gro bout poul ladan. Sa se poul la manke. Poul pa manke, sak bouse to gagn bout. Poul la ki mete enn bout la. Extraordiner. Ah bon? Non, mwa osi parey. To gagn briani veg, twa? Non, me tout sa, tre bon. Donk, pa bizin dir zot. Zot dan Rose Belle, enn ti lanvi briani inn pran zot, kot bizin vini aster? Enn sel plas pou zot, Briani Piramid. Lakey top. Pa, mo ti pa dir ti manze la, pa ti manze. Manze siper, ek sa bann ti akonpagnman tou. E si zot pe pas atab, bon apeti. Wi. E nou manze nou osi. E la nou konplet sa. Wi, si to bizin kout nou, dir mwa. Aster la pou zot, nou kontign larout la. Kot nou ale, Kevin? Nou pou al dan patisri Eden ki trouv vizavi Mahatma Gandhi Square. Sa ti bazar ros la, sa? Exakteman. E san pli tarde, nou al goute ki. Alon, papa. Bonzour. Bonzour, misie. Bonzour, patron, sa va? Mo se Ashley. Kevin. Wi, kouma apel ou? Misie Tim. Misie Tim, kel nouvel? Bien, korek. Patisri Eden, la mem. Bon ladres. Wi, ladres sir. E la nou kot patisri Eden, nou pou koz enn tigit avek misie Tim, ki pou donn nou enn ti deskripsion lor sa baz la. Explik nou inpe depi kan ou fer sa? Depi 10 an nou fer. 10 an zot fer gato. Zot fer gato. E ki bann gato zot fer isi? Fer tou. Inpe de tou. Inpe de tou. E tou bann gato ki fer labous kontan. Wi. Bann ti. Selman, kan manze, al fer lexersis. Non, pa les zis manze. Sa enn bon dialog ki bon zafer la. Pa les zis manze, apre, mwa, parle ki. Ah. Misie Tim inn dir enn bon zafer. Manze, wi, bon pou manze. Ah, apre, me nou bizin fer enn tipe lexersis kouma mwa. Nou fer nou manz avek nou bann exersis. Wi, wi, toulezour, toulezour. Vwala. Me selman, la, zordi nou vinn pou goute la. Normal. Me pou sa bann ti gato nou konn enn kou. Ah, vwala, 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 misie. Mama, vini pare pou zot. Kouma zot trouve, misie Tim inn fini organiz enn zoli ti pla pou nou. Ah wi, nou rezis pou goute. Me selman avan sa, nou pa pran tro pasians, nou demann li. Nou demann. Ki nou ena la, misie Tim? Ena de let. Wi. Aret lager, Kevin. Apre, koz touzour. Ena brownie, ena chou. Ena, wi, apre ki ena? Ena gato koko. Gato koko, wi. Biskwi fromaz. Ale, ale, kot nou ale premie? Ah, sa, wi, sa, sa, nou sa, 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 ale, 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 ale. E li maleve sa, nou, hein? Non, me ki ou fer, ou dir maleve dimoun ki fer. Ale. E li gout premie de. Atann, Kevin, to prese la, pa tou gato. Ki sa, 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 sa? La mem zot trouve kouma mo an bonn form. Ale, pran enn video. Oh, teste ou pran? Ah, be sa, wi. Hey, nice, yeah. Super. Delicious. Nou ena osi bann donuts, tou kalite. Bien, bien, ok. Nou ena osi bann ti gato sale. Mo ti oubli la, mo ti oubli la. Bann ti arwi. Mo ti oubli, Kevin, mo ti oubli. Ah, sa bann manier la. Misie la pe fin. Me zisteman, misie Tim. Bann ti arwi. So. Ah, ki sa, e ou la? E, ki se sa la? Ah, li so dou. Mama. Donk vwala. Si zot dan Rose Belle, enn ti gato, enn ti gato dou, enn ti patisri. Ki ti oubliye, ti? Rout Royal, Rose Belle, misie Tim la mem pa kriy zot. Ki so dou, ki so sale, e siper pou zot. E bazar ouver 7 lor 7. Wi. Kiler a kiler? 9h30 a 5h30. Donk, pa bizin per pou chek li. Ninport kan manz enn ti dou lor Rose Belle, kot sa, Kevin? Patisri Eden, ou zwenn misie Tim. Mersi, misie Tim. Nou zwenn, mo pran sa, mo ale pa kouler. Pa pran mo pla. Ayo, akoz enn pla. Akoz enn pla, misie. Akoz enn pla la, misie Tim. Mama, Kevin. Bon, partou kot nou ale, zot kone, ena tou kalite lakwizinn. Exakteman. Ki swa lakwizinn sinwaz, lakwizinn indienn, lakwizinn kreol, lakwizinn morisienn. E la, an se moman, se kot nou pou ale? Be, to pe dir sinwaz. Nou abitie gout li mem. Nou sey al get enn kou, bann la dir nou kot Chow, misie Chow. Mo fini fer enn kou la, ah. Bonzour. Bonzour. Sa va, misie? Sa va, korek, korek. Mwa se Ashley. E la, nou kot Misie Chow. Kifer nou vinn la? Parski nou bann tre ser telespektater inn avoy nou enn mesaz lor Facebook. Inn dir nou, si nou dan Rose Belle, pa ezite pou vinn manz enn minn bwi kot Misie Chow. E nou pa bizin per, so minn bwi inportan goute dan Rose Belle. Normal. Me ki nou fer la? Be, Misie Chow bizin fer nou goute. Ki nou, Misie Chow? Be, ki bann stil minn bwi ou ena, hein? Be, minn bwi somon, minn bwi agno, minn bwi poule, minn bwi lefan. Sa defen la, pa fatig mo latet enn kou la. Minn bwi somon. Minn bwi agno. Be, organiz enn nou enn kou. Enn minn bwi agno, enn minn bwi somon. Mersi touzour, Misie Chow. Wi, fer goute, fer goute. E mersi a zot, hein, mersi a zot. Nou va gout sa la. Ala, serye, Misie Chow. Mama, servis rapid. Misie Chow, mersi boukou, mersi boukou. E nou bizin remersie tou nou bann telespektater ki fer nou vinn kot Misie Chow. Misie, nou bizin koz enn tipe avan, se sa bann manier la. Mo panse to ve koze ta moman, se mwa. Mister Chow existe pandan pre 2 an, me mo dan la restorasion depi 1980. 1980. E sa fer 38 an sa lane la. To vinn de matematik, bon. 38 an lexistans. E koz nou enpe, hein, dan Rose Belle, sa plas la e sa manze la espesialman, parski boukou dimoun inn dir nou vinn la. Kifer sa? Ki rezon? Parski li vreman bon. Mo prepare bann ingredian ki sekre pou mwa, sa. Dakor. Personn ki pa kone. E Misie Chow ena so sekre, hein? Apar minn bwi, boulet, ki bann lezot meni ki ou fer isi? Mo fer minn frir, diri frir, bol ranverse. Apre, seki dimoun pa souvan nwa, e sirtou pwason korn, ki bann spesialite pou sa. Me mo prepar li rienk sir komand. E isi, kouma deroule, hein, ler ferme, ouvertir, tousala? Ouvertir, ler 10h15, 10h30, par la. E fermtir, 6h30. Parski dan wikenn, dan samdi, dimans, vandredi, samdi, nou al ziska 7h. E la, nou remersie ou, Misie Chow. Mersi pou sa pla la. Ou dir mwa la, so poul, sa. Wi, wi, ena poule, ena. Me somon la, li modile. Extraordiner. Wi, wi, enn minn bwi poul la, misie manze, me sa la, super, super. Mersi ankor, Misie Chow. Non, pa de... Kontign manz ali. E fer nou kontign manze. Ben wi. Mersi. Ale, ale, respe, nou manz sa. Ale, ale. Ale, manze koumsa. Nou bizin donn enn ti mwa la. Pran li ta, Kevin. Pran li manze, mo manz ler, mwa. Mwa, mo manz pil, mwa, Kevin. Mwa manze, mwa. Pran li, pran tou. E osi, nou bizin dir zot, ena enn lefwa, enn kari lefwa spesial isi. Wi, e li spesial kifer, parski Misie Chow kwi sa avek lafwa. Li kwi lefwa avek la... Donk, snack la ouver toulezour, 10h30 a 6h. E pa ezite pou vinn fer enn letour isi. Zot pou gagn enn bann pla sinwaz, boulet, minn bwi, minn frir. E minn bwi somon la, sorry, mo koup twa, mo pa koup twa literalman, me mo koup twa. Minn bwi somon la, li enn zafer diferan. E fransman, li aranz labous dan tou bann sirkonstans, si zot pe konpran kouma mo dir. Enn bon baz pou manz enn bon ti minn bwi lefwa dan Rose Belle, kot Misie Chow. Nou dir ou mersi, Misie Chow. Kontign. Mersi boukou. Bien pase. Hey, ki pe dir? Serye? Rose Belle inn bien gat nou. Ouh, kom dabitid, Kevin. E nou fini an bote? Exakteman. E la, kot nou pou ale aster? Ben, nou kot Saint Cyprien, nou rant laba, nou montre bann la. Ale, nou ale, swiv nou, swiv nou. Fini li dir. Ki pozision? Korek? Ça va? Bonsoir. Bonsoir, Ashley. Bonsoir. Kevin. Enchanté. Et toi? Moi, c'est Jimmy. Monsieur Jimmy. Jimmy, exactement. Ouais. Me zisteman, dir nou enpe, Jimmy, ki to fer koumsa? Je fais la cuisine chinoise, européenne, indienne, mais plutôt spécialisé dans la cuisine chinoise. Dakor. Me sinon, Jimmy, ki to kapav fer nou goute koumsa la, hein? Anfin, pran enn plas, asiz zot, mo pou fer zot enn pla. Ale, enn ti sirpriz, kouma dir? Enn sirpriz. Enn sirpriz ala Fridjez. Ale, mersi, mon frer. Apre nou zwenn twa, to asiz ar nou. Ale, nou zwenn twa, la. Hein, ok. Fer la, mo pa les ale la. Sa bouz pa. La, se enn pe dialog, enn pe dialog. Oh, mama. Mama, ale. Jimmy, wi, dir nou, ki nou ena la? Explikasion. Zot ena enn pwason aigre-doux, enn black bean o poule, e enn salad. Bon. Mix. Enn ti pla o pin. Enn ti pla o pin. Pou terminn lasware, kouma bizin. Dir mwa enn zafer, Jimmy, hein, kifer Fridjez, hein? Se enn biznes familial, wi, ki finn lanse par mo papa. Dakor. Apel Jay. E mwa, mwa Jimmy, e, wi, mo ser Jessie. Oh, donk, trwa, trwa J. Fridjez. Sorry, mo aret twa, parski se enn zafer extraordiner. Kamera la mem. Kevin pe tir manze pou mwa. Mersi, Kevin. C'est un family resto, n'est-ce pas? Wi. Le restaurant familial. Se sa. Dir mwa depi kan zot la, zot? Ofet, Family Resto, se 5 an, nou ena 5 an. Dakor. Mo organiz bann aniverser, bann resepsion, bann sware prive. Sinon, to mem to kwi, Jimmy? Wi, se mwa ki okip lakwizinn isi. Si zot anvi vinn la an fami, baz la, ki ler ouver aster? Baz la, anba, zot pou gagn li 10 er a 22 er, e lao, enn tipe pli prive, ki ler? 17 er a 22 er. 17 er a 22 er pou zot. Pou twa, ki ve dir pou twa? Non, mwa, pale kontan, hein. Kan nou pale kontan, nou pa kapav tro koze. Me ena enn gou vreman spesial. Nou ena enn poule avek enn lasos, wi, black bean. Black bean. Inn organize mari serye. Voilà. E mem salad la, ena asezonnman leze, me kanmem, li pa sa salad kri la. Ena asezonnman bien alaryer, me pou gagn li selman. N'est-ce pas? E ti pwason la, kouma nou pe dir, enn ti pwason aigre-doux. Wi. E li rantre. Enn de bann meni a goute, krwar mwa, isi. Entre autres. Entre autres, parmi boukou. Misie Jimmy, pa an koler, enn mision terib lor nou la, enn travay lor nou la. Zis mersi boukou. Mersi. Kontign fer seki zot fer. E kontign gard sa sourir la pou akey tou bann klian la. Voilà, se interesan. Enn zoli ti sourir, hein. Voilà, e ti kamarad la, li touzour akeyan. Parey kot nou ale partou, zot trouve mem dan Rose Belle. Hein, dimoun zot leker isi extraordiner. Exactement. Zot bien akeyir nou enn zourne. E mersi boukou, Jimmy. Mersi boukou. Mersi, mon frer. Bon apeti. Mersi. Mersi. Ah wi, sa nou, wi, sa va reste la, twa. Tchou, super. Ah, enn zafer, Kevin. Mo ti pou al bliye sa pou zot. Enn zafer tre inportan deza. Pandan 10 epizod, zot inn swiv nou. E mersi, zot kontign swiv nou. Me li osi inportan kone kisannla par deryer sa bann kamera la. Nou pa kapav nek nou manze, manze, bann la, la, la. Normal. Apre zot boude. Me zisteman, dir mwa sa. Tchombo, Tchombo. La, mo montre zot inpe lekip la, atansion. Nou pran inpe lekip. Bon, Misie Olivier. Sa se Misie Olivier. Li touzour la pou ed nou, bann ti travay, ainsi de suite. Anba, nou ena Misie Keshav. Bon, se li ki lor kamera ki Kevin inn pran trouve. Keshav, bonswar. Bonswar. Pa ankor la, to pa tro goute, twa, me se mwa li koumsa. Wi. E si zot pe tann mwa bien la, zot kapav tann mwa extrememan kler. Ena sa zoli garson la. Sylvain? Wi, wi. Wi, voilà, pa dir, zot fer, voilà, si fer. E kamera ki anba, mo ras sa avek enn lot ti garson, Misie Emmanuel. Misie Emmanuel, bonswar. Bonswar. Serye, pa pou goute nanye? Non, taler nou goute. Taler nou goute. Kan kamera... Nou bann zot zouti. Swadizan bann la extra onte. Pa kone, pa trouv kamera. Manze, pa se mwa. Ah, ale, nou retourn zot zouti. E nou les bann profesionel la fer travay la, epi nou koumans. Dakor? E, mem enn ti komanter pou bann la, enn ti koukou pou bann la, sa ki ete, dakor? Nou zwenn zot biento la. E vwala, se, nou terminn sa emision la isi kot Jimmy. Bien manze. Enn bon repa. E ankor pe manze, enn bon ti laglas, lakrem sokola. E la, nou remersie tou bann dimoun ki inn avoy nou mesaz lor nou paz Facebook, e osi bann abitan dan Rose Belle, pou zot lakey. Vwala, tre salere. Mersi boukou pou sa. Pa fini. Nou remersie tou sa bann dimoun ki deryer sa emision la. ena boukou. Ena boukou. E mo koumanse par remersie Misie Douges Mangar, Misie Sanjivan Merde, Misie Ashley Urbancy Tibeto, Cathy Makeup e osi Misie Alain Ramanisum pou lamizik zenerik Fer Goute ki tomem to ekrir. Anfin, nou eseye, eseye. Me osi pou zot, si zot trouv nou sak semenn kokas, bien abiye, trankil, alright, kouma dir, nou bizin remersie Misie Ravin de Mex. Ou trouve la, check li, li lor Flacq, li lor Goodlands, li lor Rose Hill. E biento lor Rose Hill. Ah, biento lor Rose Hill. Biento lor Rose Hill. Donk, li pou partou, partou. Check so bann vetman, mari serye. Kontign swiv nou lor nou paz Facebook e osi Ashley. Swiv nou lor nou paz Instagram. E osi subscribe lor nou paz YouTube. Kontign avoy nou mesaz pou dir nou kot pou goute ek ki pou goute. E osi enn zafer vreman inportan, enn reket spesial ki nou ti ena pou dir zot lor nou 10em epizod. Si zot interese siport Fer Goute, si zot anvi donn nou enn ti koudmin ou la prezan pou ed nou dan ninport ki fason, ou si zot anvi vinn partner avek nou dan sa emision la. Vwala, enn zafer ki pou raport zot kouma pou raport nou, biensir, hein. Nou dir zot, avoy enn ti email lor sa ladres ki paret anba la. Ou telefonn nou lor sa nimero telefonn anba la. Vwala. Ninport ki fason, rant an kontak, nou fer enn zafer serye ansam, nou kontigne sa larout ki apel Fer Goute. Goute, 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 goute. Fer Goute, Fer Goute, Fer Goute de mo kamwad, Fer Goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer Goute de mo kamwad, Fer Goute.